Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse komwe inu muli? Zizindikiro zoonesa kunena kuti dziko la Malawi likupita kolakwika, likupita kupompho, zikuchita kuonekeratu. Olo mwana ungobadwa kumene, akabadwa akuchita kudziwiratu kuti ndabadwira dziko lolakwika. Zili ndi ife Amalawi kuti tipitirire ndi Purezidenti uyu Chakwera amene waoneseratu kuti walephera. Ndipo zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe purezidenti amene ndi wamasomphenya, tilibe purezidenti amene ali ndi chidwi chofuna kutukula dziko lino, zizindikirozo zikuchita kuonekeratu. Zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe purezidenti amene angatukule chuma, amene angapangise kuti Amalawi azikhala pa umoyo wabwino, zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti Amalawi tili pa mavuto woopsa, chifukwa tili ndi purezidenti amene amaoneka ngati ndi purezidenti. Izi tikulankhula, ndipo ndikulankhula ndine Bon Kalindo, the DC, the real man, the last man standing. Zizindikiro zonena kuti tili ndi mafia amene amaoneka ngati ndi purezidenti zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti tili ndi purezidenti amene ndi wonama. Ndipo ndi zoopsa kwambiri pa dziko lapansi kukhala ndi purezidenti amene ndi mafia komanso wonama. Chisankho chili ndinu Amalawi, chifukwa Amalawi ambiri ife sitimamva, timafuna timve nkhwangwa ili mmutu. Mutu utagazidwa, mutu utabandulidwa, ndi pamene mungazindikire inu kunena kuti, "O, apati tili pa mavuto." Izi zikuonesazi, zikuonekazi ndi zizindikiro zonena kuti Amalawi mukuyenera musamale kwambiri. Vuto la kuno ku Malawi, timasankha munthu chifukwa ndi wakwathu. Sitisankha munthu amene angatukule ziko, sitisankha munthu amene angayang'anire anthu ake mu dziko. Zizindikiro zokuti Malawi sopano akupita kokugwa, Malawi kukhala sopano mavuto azaoneni, zilipo, zikuchita kuonekeratu. Koma anthu ambiri tasankha kukhala ngati sitikumva. Ndipo mafuta akusowawa, mafuta akusowawa, tumwina anthu ena sakudziwa kuti kodi mafutawa akusowa chifukwa chani. Mafutatu akusowa osakhala kuti kuzikoko kulibe. Dziko lapansi kuli mafuta ngambwingambwi, koma kunoko this is a failed state. Tili ndi atsogoleri amene ali ndi ngongole zochuluka kuposa msinkhu wawo. Tili ndi atsogoleri amene akugwesa kwacha every day. Tili ndi atsogoleri okuba. Tili ndi atsogoleri amene akupangisa kuti dziko lino lisakhale ndi forex. Ndiye mayiko amene amagulisa mafutawo akuona kuti, "Ei, ngati kuli dziko limene lili ndi anamapemphapempha paliponse, opempha akafika ulo ku toilet amapemphako, amatengako ma tissue, ndiye ndi dziko la Malawi. Awa tiye tiziyathawa." Tinanena mbuyo mukunena kuti munthu wanzeru umayenera ukhale woziyimirira pawekha. Munthu wopemphapempha anthu amakuthawa. Akakuona ukubwera ngati uku, amanena kuti, "Ii, mwamuona na mapempha akubwera," amakuthawa. Munthu umayenera uziyimirira, uziyimirire pawekha, ngakhale ulo pa banja pamene mamuna wanzeru okuti akazuka ndikumapita kumakapempha, olo mkazi aja amapanga manyazi, amadziwa kuti ndinakwatiwa ndi chisiru. Ndi chimodzimodzinso kuno ku Malawi. Amalawi mukuyenera musegule maso anu. Kunoko tilibe president, koma tili ndi mafia. Atsogoleri ake, ma ministers ake onse ndi mamafia okhaokha. Chimene amapanga kunja kukukacha ndi kuba, amangoganiza zokuba basi. Chonchi inu Amalawi mukuyenera muziyang'anire nokha, muone kuti kodi kumene tikupitako tikupita kuti. Pakali pano pa Dr Kabambe adanenapo mbuyo mukunena kuti ndalama ya dziko lino sili bwino, chuma cha dziko lino sichili bwino, chikufunika usogoleri wa masomphenya. Anthu anamutenga ndithu Daliso Kabambe ndikumutukwana m'ma social media: "E, iwe Daliso, ndiwe ndani iwe? Upanga chani iwe?" Lero sizi. Kwacha ingogwa daily. Ndalama za forex zakunja kunoko ku Malawi kunoko kulibe. Koma munati mukamfufuze Chakwera, ali ndi masutukesi a ndalama zakunja. Iyeyo akafuna kuyenda mwake mwalibe manyazi, amakhonza kutenga magalimoto 100 pa mdipiti wache. Emwe ujatu ankanena uja nthawi imeneyo akufunafuna udindo. Ndipo timuthokoze malemu Chilima kunena kuti kupanda malemu Chilima, uyuyuyu president sakana ununkha. Koma tinali ndi munthu, kapena tili ndi munthu amene tinali ndi munthu amene anali ozichepesa, munthu amene amati akakhala amaganizira za dziko, samaganizira za iyeyo ayi. Chilimatu anali vice president kalekale. Mmene aChakwera amafuna udindowu, amene anayenera kukhala pa udindo anali Chilima. Koma Chilima anazichepesa ndikunena kuti iyayi, awa ndi aakulu, asogole iwowa, ine ndizabwere mbuyomu. Akanakhala anthu ena, bwezi pano aChakwera aja akumuthokoza kwambiri Chilima. Olo tikunena panopa, olo sikolo limodzi kungoti abale, mwina ine ndasavuka, ndingopita pa Chikangawa pa, ndikangoona pamene panafera mphwanga, ayi. Olo maministers onse palibe amene ananyamuka ndikukapita kuChikangawa kuja kukangoperekapo ulemu. Lero li munthu akanyamuka kuti ati akapereke ulemu pamene pajapo, ati akuchita cause violence, akufuna achite trigger violence, ndi anthu azimangidwa. Ndiye mumanga ditu wambiri, chifukwa ifenso nafenso tikupitapo pamene pajapo kuti tikaperekepo ulemu tisanayambe mademo amene titi tiyapange ziko lonse, chifukwa ndiyetu mademo aChilimawo ndi anthu aja 8 anamwalira kuChikangawa ndiye alipotu. Whether when one likes it or not, mademo alipo. Ndipo Amalawi, konzekani, zokonzekera zili mkati. Posachedwa patipanga press conference yokuuzani madeti. Malawi First, CDEDI, anamiwa ndi mabungwe amene ali a genuine omenyera maufulu, osakhala awa a fake, kuphatikizapo anzathu ena amene amakhala mu dziko la South Africa nthawi imeneyo, akudya bwino ku South Africa, lero angooneka ngati ndi anyakwawa. Koma South Africa imasuka anthu, kumamuona munthu kumanena kuti ati awa ndi andani, ali ameneyotu ndi anibe. Lero kuwaona ali kukhatabe nyakwawa, ndipo nyakwawonso ali bwinotu. Koma nyamata onyamula mabini pa depot ya pankhatabe pa South Africa, hey, South Africa imasuka. Atavala nyamata chipewa chake, nyamata atavala T-shirt ya Adidas, nkhope yache ikumachita kung'ezima. Lero kumuona limvitho, akusowa ndi lezala lomwe, used and dumped. Tikamanena kuti MCP imachita use anthu ndikuwachita dump, sikuti tingonena tuya, timanena zenizeni kunena kuti MCP ni mamafia. Wina ndi uyu wakuMacra, wagwira ntchito nyamata, amachita kuyenda wapansi kuchokera ku Phalombe kudzafika mu Lilongwe ataberekera chikwama chake. Anthu akamafunsa kuti amene ni ndani, amene ali amene ndi wa volleyball, nyamata wa volleyball, nyamata wokongola, anayisiya ndithu chipani cha kwawo ndikumapanga za MCP. Nyamata amene anafikapo saizi ina ali kunaminjiwa, anamenyedwa kumene koko nthawi imene jasunawo wa DPP atangunguluma akungopanga zawo zawo, anamenyedwatu, anamenyedwa nyamata wamtali oyera bwino. Leroli amuchita dump, akuchosa wina aliyense amene akumuona kuti ndi wakumwera, aliyense amene ali mulomwe. Ndiye iwewe ukachokere ku Phalombe, ndiye ukachite head institution yayikulu ngati imene MACRA. Lero anena kuti ka contract kako sitikachitira renew. Ndi mmene tuzilili kuno ku Malawi. Ndiye zili ndi iweyo Malawi, uganize mofasa. Leroli a opposition mukamapitiriza kugona, izotu ndiye ndi zanu. Mulione date la lero, kodi ndiliti? Date ya lero ndi chani? Nokha amene muzifunse kuti kodi lero date ndi chani? Ndikunena tu inu a opposition, ngati simpita ku khoti ndikukayitenga injunction yokuti muyimise process ya MEC imene kuli mzimayi amene akuyitenga nkhani ya chisankho ingati ndi ya amayi ache ndi abambo ache, osakhala ya ziko, musamale, muzalira. Zimene muti muzione Amalawi simukhulupirira. Muona zinthu zoopsa chifukwa kuli ma tactics, njira 6 zokuti abere zisankho. Takhala tikumakuwuzani mbuyomu, inu samalani, anthu awa akulembesa ana, simunafune kumva. Inu samalani, anthu awa akulembesa anthu aku Mozambiki, simunafune kumva. Inu samalani, anthu awa akuloweseratu ana amene ana alemba, koma inu simunamve. Inu samalani, anthu awa agula machini awo akubwera, koma inu simunamve. Inu samalani, musamale. Pakali pano m'mizimu anthu akuyenda ndikumachita collect ma IDs, ndikumanama kunena kuti atifuna tikupaseni fetereza, fetereza yonso kulibe. Nanga tikuli ziko limene liti likhale pa mavuto chaka chinocho, anthu 1 million. Kodi anthu 1 million yake ndani? Ndipo mukafufuza madera anuwo, walembesedwa ni ndani? Ili ndi ziko la mamafiya. Fetereza, abale anga, akulibe. Tengani manyowa, tengani zitosi za nkhuku, za ng'ombe, musakanize ndi zina ndi zina, muzithira m'minda mwanu. Tinakuwuzani, anthu awa akumenya za matawa. Matawa alipo matawa 9 pakali pano, ayenjezera matawa aja, tsopano alipo 15. Ndipo akukakamira njira yonena kuti ati mavoti azakhala electronically, za manual sakuzifuna. Ndiye inuyo mukapitiriza opposition kumagona, siku lache ndi limodzi muzandikumbukira. Mawu a Winiko amakoma akagonera msinje wa tinkanena unathira mu Winiko. Nakhala ndikukuwuzani choncho, inu a opposition, ngati simutenga injunction kuyimisa process imene iyi, mwanyatu, muzaliratu, muzakozatu magazi, chifukwa awawa akonzeka kwambiri and akupanga china chilichonse chotheka. Achita employ anthu awo ku polisi amene ati azipha anthu, ati afuna aziombera anthu. Koma zisiru zina zimaona ngati ziko lili la amawo bwanji? Nthawi yokuti ndituluse ndodo sopano yayandika. Ndikutulusa ndodo, ndiyitulusa ndodo daladala, ndiyitulusa ndodo sopano, chifukwa mwatitola kwambiri agalu ino. Mukuona ngati ziko lindi la amanu. Mavuto amene akukumana ndi anthu simukudziwa. Nakuwuzani zulo kuti tayeserani ino, abale anga amene mukundimva, tapitani m'mizi mukaone mmene anthu akufera. Anthu angogwa, kuwayeza ku chipatala, amene wafa ndi njala. Tapitani muone m'maofesi mumene anthu akuberedwa ndalama, corruption. Ena ndi awo anali busy kumafuta meseji yanga kuliwondeko, akuluakulu aku chipatala cha kuliwonde, kuba. Corruption is very high ku NSO, kuzomba National Statistical Office, kumene kwanagwiritsa ntchito madraiva kwa 3 months sanalipire, kukahaya ina yache pakana lero lisanalipire. Ati ndiyena kumafunsa kuti wampasa Winiko message ni ndani? Ine ndine woopsa kwambiri, ndimauluka mosemo, ndimaonamo zimene zikuchitika. Ndipo don't waste your time kumafufuza kuti Winiko iyi wampasa message ni ndani. Anthu inu okuba, inu yomungoba pena paliponse, china chilichonse, even olo kuchipatala zinthu nizosokonekera. Anthu a pension sakulandira ndalama zawo, anapita ku migodi sakulandira ndalama zawo, amilandu a compensation sakulandira ndalama zawo. Palibe chikuyenda m'Malawi munomo chifukwa cha Chakwera ndi Amalawi. The warning sign is here. Munthu ukamamva mutu kukamapweteka, ndiye kuti pali china chake chavuta muthupi mwako. Wanzeru umathamangira ku chipatala. Ndipo chisankho zikubwera, zima warning sign alipo okwanira kunena kuti tikuyenera kuti dziko la Malawi tisinthe usogoleri, tisavotereso izi manyakawa. Wado wado ndi gulu lache, mukaavotera muzavutika kwambiri Amalawi. Ndikungokupasani uthenga waulere. MCP ikanakhala kuti mamusintha munthu, mukanaonani be awa akalambawa, khaya akudwala sindikudziwa, koma anibe munalitu anzathu anibe mwapambana pa unyako. Boni Kalindo. Kodi amangoji mulipo kukalongako, muli bwanji? Amangoji, moni moni kumene kwa amangoji. Tikumva kuti taizinanibe akumapezeka chigawo chimenecho, muzi anthu awo akupasani ukalamba alaitoni. Koma ya dziko limasintha ndithu, dziko limasintha. Kuziona chithunzi munthu atavala BVB katisheti ka BVB, kupanda kuti, "Ei, uyu ndiye mwayi, ndi anibe." Andale amakuombera m'manja wakukutha amwene. Kumulanjeko analikonso anzathu ena che Happiness, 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 pena paliponse zikoli anatha pano pamwene kumaso wa fuel ndi ziko ilili. Amakuombera m'manja koma akufuna akutengere ndalama zako zonse. Ndi mmene amapangira andale. Ena analiko ku MCP kuopsa, diso lawo kuliona lalikulu ngati pabondopa. Lero anang'ambidwa amwene, ali dapsa, angokhala kumudzi. Anthu akupanga maplani okuti akammalize ku constituency. Ndi mmene ilili wado wadotu during wado wado time ng'alulization. The DC, mwana wa chabe kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi. Ija imachedwa kuti Southern Africa.